Иван Сысолятин Алтан сэргэни астыҥ, эн, саха үгэһинэн сэрэхтээхтик, бигэтик хараҥа үрүҥүнэн харбаан туораан испитин. Санааҕар ол кэннигэр сайылыгым буруота уу бааһына үрдүнэн унаарыйан хаалбыта. Илиҥҥи тыал аҕалара ийэҥ алгыс тылларын бүтэй көрөн турара бүтүн сахаҥ кыраайа. Эн этэҥҥэ туоруургун эрэнэ кэтэһэрэ, Украина эбэ хотун харах уутун быыһынан, элбэх сүрэх өһүөнүн эн уҥуор туоратаҥҥын, соҕотох бэйэҥ өстөөххө соһумар этиҥ буолбутун. Сааланан саадахтанан, өстөөҕү самнарсыһан, хорсун быһыы эр сүрэх холобура эн буоллун. Олус-олус кылгастык, ол эрээри астыктык олох олорон аастыҥ, алтан сэргэни астыҥ.